بله ببشا میوانم بردوام دکن ایرول استودیو اما میوانه که می هجا و قدر بلند و چند دکتر سوریا یلماز لبیدریه و بخواه پسپورا دکتر نخوشیا سنگایه امیل سروی مسئله بسکنه نه بهتر ها امیل سروی شوبا کدناف گلده بلا بویه ام بکره داخل هرکس دبیجه از بشوبه کتمه وزوجی خلاص نابه جی خلاص نابن کخوکک بوان دست بده که پاشه و او کخوک چی دمینه گلو سده میویچنه میک بیک بحث وام بکن سرمدیا جواکی میجید کارنج مره بنویسین گلو چاوا در باس کردیم پیکتن یا نکتن لدر دورا و زارو که و بان خوشیا کتنه یا نه پرسک و هبیم کارم بپرسم از جیج ماموسته آمد ج دکتر آمد میوان آمد بپرسم بلاوجی برس وای بده امینه دن سکناندن ام دست بکن مرحبا بخیراتن نام خیره دابی ون چانم باشین باشون ساق بسپاس کم تچوانی امشی باشین گلک سپاس ماموسته مالا و آوا ولی اوقات دناب گلد ابن خوشی بلا بویا ما گود ویم نسر ویم مسئله باقبن نورا انسان جی راحت نابن اف شو بگه چاویم پیشی بحث آوی بکن باشیم صدمه بحث بله ana 2 sale pandemi hebu. Covid-19 piştevi de pandemiye da kayde hijyene merva pır dikkat kır. Maske, mesafe. Artım deste hoş enfeksiyon eri, enfeksiyon kemkir. Kemkir enfeksiyoncu prani viral enfeksiyon kemkir. O maske rabu, mesafe rabu. Her tişt bu normal. Evçak enfeksiyon disa zede kirin. Ama eja virüsü değişti. Şu virüs her sal değişti. Her sal değişti. Her sal griba nezdeyam derbastıkın. Virüsü aynı ne? Yani influenza'ya ama çeşidi değişti. Mutasyon derbastıkın. Evet, mutasyon derbastıkın. Pişte pandemiye maske derkete virüs zede bun. Virüsü hem virüs şekilde geçirin hem şey mirov immün sistem olan değiş bu. Jibervi ana beriya pandemiye sedi penci bu dizistani da virüs ana işte pandemi de bu sedine ana disa zedekriye. Zedetir biye. Zedetir biye. Evan virüs açıdıkın viral enfeksiyon grip çedikin. Grip çiye kokuk bu kevetaye zeka bu benice grip derbastıkın daviye isal kokuk zedetke yani nehoşe me pırteni mehki dime dibe şobe ketim pişte şobe kokamın derbas ne bu rasta denge wan şey guher yani tesirli denge jidike gelo sedam havet çema muste em dibejin solunum yolu jore jere jore c ses teli heye tele denge dura da enfeksiyon inflamasyon çedibe denk dikeve lura ödem çedibe duerme denk dikeve eja diçe khari gava her khari tık kokuk yani usad gere avli jore dawiye derbası khari dibe evan nahoşa kaydı astımı lura hassasiyet çedibe lura inflamasyon çedibe ve inflamasyonu em carna bir dermane astımı derbastıkın. Normalde astım tedaviye en hındık sal ki em dedin ama bana mehki değil mi? Derman dedim derbastı be eri derbastı be. Bir koku ki avaye. Peki kokukat dedi be balgam hen kastebejin hen de bena valla kokuka ke zuaya ke zabamen derdik hevez. Brani zuaya. Maskeci mesela lehenca mecburi em bekartinin beserdeci dukokun yani hem maske hem kokuk car de o mikrop denava maske de namine. Ana car ki ku enfeksiyona vi hebe ku nahoş be maske gereki bu şoğline. Anal uzak doğuya beriya pandemiyeci ki nahoş bu maske de şoğlandaki kulu der dore xo negerine. Vi nahoşine ku maske tinebe gere mehifsa xo bike. Yani gava dukuxe yaj de benije desmal ki de ve xo bigre, pozu xo bigre. Desmal tinebe yani mendil tinebe bimle xo bigre. Yani hele ku bene. Evet çünkü bu dlope enfeksiyonu yal ve ortam de gera yani. Beli mamuste. Prani yek nahoş betej metre ki nestirle nezi bisekini
derbas dibe. Ez barum anha jî pir zû belav dibe jî yekî derbasî yekî din dibe. Bi taybetî di zarokan de em dinêrin her tim nexweşin di mekteban, di kirêşan ji ber ku ji hev pê dikevin wek em bêjin sirkülasyonek çê dibe û her tim ew rehet dibe êdî pê dikeve. Ji bo vê em dikarin çi bikin ya malbatan. Peki ya zaroka û mezina heman tişte mamoste mikroba wan an em bêjin influenza. Her tim nikarim vê bêjim. Yani duî warî de dema zarok û mezin heman zirarê nabînin yani ferqa wê çi ye? Zarokada influenza pir nabînin yani respiratuar sinsiliya virüs em ya dibêjin RSV ya daha pir meriv dibîne ew ya daha farklı ama dîsa belirti em dibêjin aynı ne yani. Dîsa ateş, kokuk, halsizliği, amel, dilê wan diqelebe, canê wan deşê, weslê wan deşê. Wisa zaroka da giran derbas dike. Yani normalde grip di sê roja da meriv serpiya derbas dike. Ama di zaroka da pîra da êku kronik nexweşîna wan hebe. Qayde nexweşîna pişikê, nexweşîna gurçika, nexweşîna dila. Vana giran derbas dikin. Hatta bile pir tehlikeli yani divana da canavan dikuje bile yani bana da tehlikeli meriv gereki dikkat bike hem dikkat bike hem de aşı pir mühime giringe aşıya pişte şeşmeyi herkes yani sebi pişte şeşmeyi herkes dikare aşı bibe ku her sal payizde mehe payizde da aşıya kubukken griba xuşi hindik sivik derbas dikin yani. Yani önce bu aşıya gribe dibêjin ne aşıya gribe. Çünkü herkes dibêjin başı, herkes dibêjin ne başı her sal evni kaç derdikeve gelo em dikin yan neke aşıya zekeme çıkas başı çıkas ne başı bilawe jiz devi psikolojik bibîsin zirarê û fêdeyê wê çi ne em bêjin. Zirarê wê tuneye fêdeyê heye her sal aşıya no derdikeve gora wî salê o prani pirada eko kaskiberimi kalkır nexweşînê kronik hebe o em dibêjin sağlık çalışanı eko nexweşxana da dişoğlin em doktor edine tev gerekî aşı bibin. Çünkü vana risk grubu em dibêjin vana dibine riskê dane normal insan jî bir ishal mesela viral enfeksiyon pir zêde kir. Yani hemû insan gerekli çekin. Peki tedavi dikin mamoste mesela kesek dema bivene xoşeket henkes şuha seril doktor jî nadin dibêjin wê derbas bede giran dibe li malê bawer dikim îsal giran derbas bêle wira ew bitki çayî falan fêde nadin fêde navîne nexweşin pir dibe çay xwar derbas nabe rast e ji bo nawiya gerekî meriv beslenma xwe jî diyeta xwe jî dikkat ke xwarin û vexwarinê wisa belê tedaviye heye tabi tedaviye hebi hene ama gereki 48 saate awli roji doy awli eri meriv gereki evçak despeke ku dereng mine pir feydawi tineye wan dermana işte ku ketelaşe insan propan bejin feyden akine gereki yani bilez harın doktor Mali hema dibêjin ilacek hebe em bêjin wek ağrı kesici wek soğuk algınlığı ev ilacın wisa mali piranî hene hema wan dixwin lê wisa xuyat ke ku îsal ew jî fêde nadin yani ji ber vê ferqa ya îsal û êdîn çi ne mamoste kaskiberê min gote yani ana insan 2 sal virüsa temas nekirin 2 saat temas nekirin nişkeve da acayip ki virüs hata vücuda praniji seviyada hem de bizim izoleman insan yani izoleman jiberi nişkevada avkasa virüse temas dikin gran derbas dikin an tepkiye insan acı değişmiyor a virüs acı değişmiyor tişki avaki eri tişki ava derket orta yani peki mamız dedi ve şeyde prani 40 insan acı perteşe yani sede maveçi eri zekem jxolceki bevla insana da her ki em bejin serevante ateşi wan derdik hem de 40 jite şey denk jime bahs kır jwa ev çavaya eşavi çirengiye çava diçi unj boveçi dik 40 ava 40 prani dxe faranjit ev virüs lura dxe faranjit yani de davi de çexwari dengi kem dibe
Yani alok evan carna dikevin. Hem viral hem bakteriyel bir hevdura derbas dikin. Alok dikevin. Evi eşeci derman yuan hene. Em ilaç derman dedin van. Nahoşa. Bu sadar bastı be. Bir dermanan çend rojada tahmini mamusa derbast. Bir haftaya ki falan insana bijin teser. Haftaya ki de rojda derbastı be. بله لورا انسان خبات کار مثل ایوک ما دنگ ما تشتک بیاره ام نمکارن در که بنوش به تایبتش با ما دنگ پر گرینگ بیجن جبوه تقصد از بارم دو انسان سری لنخوشخانه عبدن لمالی به چایا درواز نبی ام نخوشی لورا بلا بالدار بن ام بیجن بکی به امسر کوخو که بسکنه نه کی ایسال خوک پر زیده هنکس ما گفت یا به بالگام بوان رچیده به یا زوا بوان رچیده به فرقی وچنه اون تداوی یک چاوا جوان رده بیجن چما کوخک اوقات زیاده دمینه ام باس آیجی بکن. Balgam, be balgam kohuk çedve, koka ve balgam pravne astım, em avli astım ku genç be astım dinerin. Davye bronşit belki derbaske, bronşita zua, grip, o cana cigare ku cigare jusat ki cana hinek ilaç mesela ilacı tansiyonu. Vanajı kohka zedetkin. Yani refliyavi belki hebe, midavi asit tavece pişkavi, evyaji kohuk çedike. Merve evli vana araştırmıştık ya, davi goravya. Kubalgamavice hebe, belki zaturavi hebe, belki kronik bronşit. Mesela dısal ser hevdu sevmeh balgama van hebe, muyaradı bejin kronik bronşit. Evya gereki dikkatli bin vana pırzuk koahtı bin. Jibuna koah riska van zedeye. Disa zekeme ev sadıbe bana yani balgam çıreng davece em bana tevdi pırsın duhazi bejim tevdine zerbe avaya şin be avaya yani önce rengi ve nişaniye cüda ne mesela mesela dema rengi ve cüda be nakhoşi cüda tabii mesela kaydık kefe ve em devecin acaba kalbi de belki kalbi de sıkıntıya be kaydık kefe davece İşte zerbe, taribe, em enfeksiyonavi heye, goravya. Yani gor rengi und karın bejin valla ev nakhoşi zede girane sibike ligor vena und karın bejin. Jiko yeke balgamayı hebe balgamayı rengi zede be balgamayı zede be ya direkt antibiyotik dedin. Yani bilimsel olarak derbası Türkiye. Amna ki zaman şabane mecidi anca femdikinen bejin. Vısa yani muhakkak merv gereki desba antibiyotik ke. Beli rasteli antibiyotik mamus tecrüber kudu bejin zirari vaji pirin anha doktor ji zeda antibiyotik anladın ji xwe vejari ji millet de beje ya antibiyotik xwest neda min ji ber wê nexweşiya min zêde bu ez zû rahat nebûm tiştek kusaye naviral enfeksiyonu da antibiyotik C vitamini. Antiviral em de bejin tableti usahne antibiyotik C vitamini ama yani gava ku gerekti ki zamanı da civi de antibiyotik gere merev bir şoğline. Yani ana enfeksiyon merev tedavi neke düküce merva yani. Set sal beri tene penisilin hebu. Avkasa antibiyotik ne bu insan demirin yani ciber enfeksiyon. Ciber antibiyotik zamanı da merev gerekli bir şoğline. Yani dema doktor gereksiz merev ne şoğline. Hem bejin dema doktor antibiyotik neden demek ihtiyacı ama betüne jiber ve ki tabi beri med çujmala cirana distan nizam meşhevala distan jiber ve emhin buna antibiyotike vekmilet peki mamus da ev nakhoşi tesir zature o andikin gelo dibine sedeme zature edi demam tedavi nekin zede bebe kame zekemame nakhoşiyame zature nakhoşiyem virengi yanji bronşit ve baskır şwa dibine sedema ve dizivrin zature o an Gava peyaya pişike dibe lura inflamasyon çedike ev çak bakteri jiten civan çedibe yani tamam mı? Ev çak bakteri jiten dizivrin zature hem viral zature hem bakteriyel zature viral zature jikume covid'te da dite pır tehlikeliye düküce bakteriyel jiusa jiberi gerek merif pır derengi nehe yani eğer derbas ne bu kohkate balgama teçe bu ateşi teçe bu muhakkak gerek merif hara doktor daviye pır tehlikeli dibe
بله مامۆستا مەسەلە تا بێژوەلاتیاژی پرسی کام بنێرن وا چ بەرسێدانەمە ئەم لەسەر بەرسێواژی ئەمێ باقبن بەلێ واڵێما خالص نایفۆڵ داکەت قادێ ژوەلاتیان پرسی کە ئەو ببێ نەخۆشیەکەتنە زوو دەرباس دکن دەرەنگ دەرباس دکن چاوە دەرباس دکن ئەو پرسینە ئەم بەرێ خۆ بدن مەژگال پرسیم بەرسێوێوا پاشێ ئەم دویسە لەبێ دەرێ بەردەوام دکن. سيدا مثلا كوخك هاتتا ان وكيلي قركاتي شها بله شت كيش بناكو اف قركات هاري ان قركات الحد خديام دشنا دكتور علاج عندنا ما قركامز في فلزات تجبولت بيني ما تقيتق مشكله زيدا بولاشجا صلغ بفلها يا بيجي خدي هركسي شفاء بك ان شاء الله شت مثلا شت خويت شت بخو كاكو قركات شت بي تيو كام تشدي سفيلي olarak جانا نعناع ليمون خلاموري كلينن ببخون وكي ديجي دكتور علاج ديما ما اقبل مشت كات اشها شتكي كام دشيا از جانا افا ليموني و افي تفردكم يا دا افا هنقف و افا جرم تفردكم بدخم شو كام نرم بي جانا جي خلامور افا خلاموري تشتكم بدخم المخل مقاطعات من شبوره يعني يقصى نساقينا بتشكي باشي يقتاغو تولد كي شيء يعني او قاده شيء يقتاغو تولد كي قام در تابي كي قام دشي يعني هاك ناوي انسانك فوق بلاد بي يعني هاك فوق قركاوه هاي لو قالوا وقتاغو قركاوه تي شيء ان قركاوه شيء تشكي اي والله وقت يقول مالي علاجها بنقوم ابزان في دي ما هو علاج تقوم ام نزعل بنم شنو تختار مع مشكل يعني برتقال ليمون توري هكا هبن في كيم تكون ربيو كدي الدستك ماشتي اما وقت يقول جدي ما زالوا تامبيشن دي مهنا تختار يعني يو قرقاوه ايشها ارا ان وقت قرقاوه شي بو تشتكن هبشتكم شنا sağlık ocağı doktor beçi amci antibiyotik astı amci var kullanmıştık rahat bir başladı. ان صون كنجي رح تسوي قرقات قرقات ان صون برينها هاي ولا çebu şuna doktor qırqam mezan balgam sökücü de antibiyotik de vücudani ve açki او gargarat bejin avcıda bunu var kullanmıştık başladı bunu وقتها قرقات تشيبو ان قرقات شهر تشتكي اشرب بخم كيف بيجي شروب بخوا جامن تناجي دكتور جي بله لان هاكي نخوشيها قال لك انسان هاكي نخوش قرقاوات شي قرقاوها اب خوشي داش زوجي يقولات سببها شيء سببای بلکی salgın hastalık kabejberi naçı. هاكي هو قرقات شي تشكي عن قرقات شي بي هنگف çetkim zerdeçal falan avcıbıcıra başte. En son hangi قرقات شي ها En son bari ne da hafta peşa. ده تشكر هنگف falan çetkir diyam çetkirmedi vakar. bunu fedai dedi Am fedaydı ça. هاكي بري انسان تشكي وقتها قرقاوه شي ها Ara çıkın her ne doktor mayı çıkın. وقتها قرقات تشيبو هذه ان قرقات شي تشكي از علاجات وخن ترازن ولو تشا قولوا بيسوي ده تنخستراني علاجات قدن وعده وامتكن حقوق حياتنا الانسان حقوق اري زلمه نكيش قال انسان تشيني بله وقتها قرقاوه شها ان قرقاوه تشيبو وتشكن همیشه تختور معناه چنه تختور معناه چارای تختوره جيب يفتش كده هيا يعني قال هي تختور ايش معلومات ايش تجديد تازي بيجي موقت شوت غرقما هم دي والله كوكي بوند فيها مهنا تختور وقتها قرقتا ان قرقاتا تشهد آب نانه لیمون بخورم. پیشی öncelikle nane limona. Sonraش خورا آوا گرم قایناتمیشت کن. بیشتر بیشم هاکا فایده نگیچنه خستخانه. مشکات واد وقت. آره پیشی گانه که. فایده بینی وقتا بود. فایده اینا که دبینن گوران نخوشیه گران بنای جارنا سفک نخوشت خوی گران بنای جارنا نزیده گورا اینا که دیش. هي الحمد لله شكر أو دي سشوبة كتير أنا ده بلاد زعمت بخيد نزارم. أره والله كرشي بيش در باسكر
اما ملت gelek şikayetçi yani. Peki muhtago خوب وري وان قركاوة باره وتشتكن والله من بالي تداوي ياخذ كن ام تشكي ديناميش بنا مثل حتى خط سنه زنا سردو شكي وهني bitki falan ilacı kullanmıştım. Arkadaşlar kime tavsiye ediyorum göçme kıstahane fakat gorret kıstahane de ne bu? Yani jber ve şoba hanaki göstererek hem hatna bari hiç bir kamşi ne çün. Mal tedavi yakokir. مریم بردوام دکن تاوی ملبرسی به وجی مگهداری کرد منها بپرسن جمیوان آخوا دوچند دکتر سریا یلماز لسر و نخوشیا بربلاو آخوه لورا وجی گوت و گل نخوشخانه آرینینه و اب نخوشی گلکی زیده بلاو بویه سدمی اون کود پاندمی دم آخوا گلکی پاراست اونها جی وجود ما به پاراستن مایه بحثا وی کرد امیو دیسه بپرسن ماموسته مگهداری کرد پرانی دبیجن ام نانی لیمون دو بخون یعنی چای مگوت خویزایی دو بخون ما بحث آوان کرد دمام نخوش کتم شونده ما اف چا بخورن فیده و چه قصیده ده ما از خوازم بپرسم gerek beriya nexweşînê jî meriv hilde ama o wexta nexweş be jî vîtamîn destek C vitamînê pir antioksidanekî baş e ev ya di lîmon da di portekal mandalînayê da C vitamînê pir heye di îsotê da C vitamînê pir heye meriv vana muhakkak gere bixwe çinko selenyum ava mineral hene fındık fıstık ضعيف يعني فيتامين تشتم بقوات بخون تشتم بقوات بخون بروبيوتيك ماست بخون ماست da probiyotik kefir bana tamamı immün sistema insana merva kurtike o başka omega tableti masiye hene on tableta Gavazistan evet omega 3 Gavazistan despekir bana dikarim bir şoğlunum. Pişte kuhkavan derketeji zencefil rendekin bu hıngıvra zencefili hıngıv behep durat dikarim bir konu veya binavan fredke kuhkavan kemdike zerdeçal disavsa işte ava dikarim gavana hoş getin dikarim bu konu ama vitamina xo xwarna xo gereki dikkat bikin yok xwarna mali bila hiji çabinem bejin xoya zede rune zede yan turşiye zede رناهیا زیاده لخوارنی ده بلا هیچ چه هبن و خوارنا ام بجن با اسید در و کود ام دستینن ام چه توصیه بکن جوان جو خوی زرارته راست خو گلک نخوشی سری ده اوهیه o خوی نان bana pır gerekliliğini ne vücuda merve gereki merve hındık bir şoğline tevdiğe tansiyon dam naxoşina damare vana tev dert kevin orta bu xoy uya gereki kem run yani kim her tişte gereki merev hilde ama pır zede ne de yani kim hilde nane mali kaydı dervan be yani mümkün mertebe gereli mali nane bu kon teze çekin bu kon derva acayip ki madde katkı da hene yani بطيبتي أبي حاضر نفسه خوارنين حاضر قالك زرار يعني حم باسبورت بيجن حياج دستوتي خوارني وقت فيسبوك فلان تشتري مثلا بكارني وينين يعني وقت بي dondurulmuş gıda en kullu market am distin hem am de hesane bitaybeti jine ko dux şogul ende be خوارني em وقت منين em wan dikrin hazır dikin ez bar mevji zrar kan mezin dedine la şey mirova nefsa de kültüreme aslında fast food pırtıneye Avrupa'yı bu sene yani prani ama livrajı Türkiye'yi hedi zededi be. Pirek prani düşoğlun, gava düşoğlun je zor te. Ama emin nançedi be yani. Dişacığım bizim bila hanım bir şoğlun, şoğla jina, xabata jina başa. Pirsek Instagram ejmiratiye mamusse xwazim ve jwe bepirsim. Muratcan Yılmaz pirsiyedi be je merhaba. Geçam dema sermaye distine her tim be bronşit edik ve bronşit avi zede be gel üseda maveçi u dve em heyji çehbin. Gotiye unj mamuste ama bepirsin em keyf hoş bebin. Em berse bavi bidin baş be. Ana seviye küçük van işlemli bejin nahon.
Prani işte fast food, bisküvit, çikolata. İşte ama dıkon beslenmeyi belki kembe. Edini yani gavazistan despet ki vitamin heneci buna seviyorsa şurup. Vanat karın bir şoğlunun. Ez dibêjim belki bronş hassasiyeti vi sebi hebe ama prani işte 5 salî en dereng 13 salî bana derbast bun yani bura pır netirse sebiya da pır viyat editini bila heyji hebe em bêjim başa mausta gelek cara jî ew kesin ku bizde kemê dikevin bi taybetî dibêjin serê me teşê dilê me diğelê ev tekiliya wan bi hevre çi ye mamoste yani dilğelandina bi tekiliya bi zekemê re çawa derdikeve meydanê ana enfeksiyon digîje xweyne li temamê vücudê digere diçe madewî jî li wira jî gava enfeksiyon zêde dibe dilê merve naçe tişkî merve naxwaze tişkî bixwe îşteha merve kêm dibe dilê merve diqelibe viya tişkî saye gava digîje xweyne li vücudê digere made merve jî weslê merve jî deşê serê merve jî deşê digîje ku derê wira da erzakî derdxe ortê ev jî tişkî saye yani yani sistem dema xera dibe her ceyekî pirsgirêkê derdikeve em dikarin wisa bêjin bila heyjî vê yekê hebin bi taybetî ev nexweşî êvara zêdetir dibin se dema ku êvara dema me razin çima ew qasî zêde êşa me zêde dibe mamoste Kuxuk êvara zêde dike ana meze astım jî saye em dibêjin diurnal ritim yani insan vücudu nav rojê da ayrı dişoğle êvarê ayrı dişoğle hormonê nav rojê başka ne hormonê êvarê başka ne wana derdkevin ortê bi şev vücuda merve da pranî jî berdestê sibe kortizona merve kêm dike gava kêm dibe inflamasyon zêde dibe inflamasyon zêde dibe kuxuk derdkeve ortê bîna merve tişke kuxuk derdkeve ortê ji ber wîya ye yani êvara kortizon kêm dibe ji ber wî inflamasyon zêde dibe kuxuk zêde dibe Peki mamoste hûn ji ber ku qada we jî nexweşiya singê ye ev nexweşî tesîrê li singa me dike yan nake yani ev zekem dêle ku singa me jî biêşî em bêjin nexweşiyên singê derkevin meydanê tesîreke wisa lê dike mi Kaydı Covid'de dawiye derkevin derengî naha tişkîsa tineye Covid'de da zatûra pir ciddi derkete ortaya yani ama evkê de divî nexweşînê de tişkîsa tine xuka ziwa tomografiya jî piranî temiz derdikeve yani tenê em bêjin xokekê lê belê zirarekê li singa me nake tenê em dibêjin di mukozayê da yani li wira yüzeyel tabaka yüzeyel em dibêjin dura da inflamasyon seri da dura inflamasyon he ev jî minimal yani nazırne zatûre ciddi ama bir be nexweşînê zêde başka tişkî dine hebe wana da zêde dike wana berê da zêde dikir zaten Peki mamoste carna divê nexweşî de taya zêde derdikeve agrê wan gelekî derdikeve la şu anda sincirê lê dibêjin em dicemidin jî mesela li wê demê malbat êdî panik dibin nizanin çi bikin zaroka de bi taybetî hem ateşê wan heye hem dibêjin mesare bêtir ser wan digirin direwşên wisa de bila çi bikin hey jî çi hebin bira ser wan negirin ateşê wan bixînin gava piranî jî sebî ser wan bigirin wan binexîfin ew dibe ateşê wan zêde dibe van sebiye hawale derbas dikin o zirar dikije meciyê wan ya pir tehlikeliye yani biraz sebiye hildin banyoyu bişun ama pir ava cemdandî jî nebaşe ew jî sebiye dixe şoqê ya avekî ılık duşekî pir nesar pir negerim pir nesar pir negerm duşkî hilde ateşê bixe ilacê ji bina ateşê bişoxîne wana yani sebî mezin tev gava ateşê wan derkete gerekî tişmişkî nevêjin serxwe yani xwe tezîkin dayîk ve taybetî piçek panik dibin diz dema zarok dibêjin em ê çi bikin wisa divê sekan bin aram bin ji ber wê di rewşên wisa dezbarim sekan bûn aram bûn ji her tiştî baştir e em bêjin peki mamoste ji bo zarokan ev şurubên dibe ateş düşürücü mesela serê çend saatan bila bidin wan di wê heya me nexweşbûnê de şimdi ava her şurubaki evkayı farklıya zamanı farklıya ama beriya 3 saate gerekir nedir
Yani en hindik ara her şurubada 3-4 saat gereki hebe. Hani per ateşi yüzeyde be 3 saat bıkhana beravi ama degiş bike yani. Tümü aynı şurube gerekine şoğline. Yani çeşideki de şoğline 3 saat 4 saat şunda çeşide dedi. Prani roj ki de roja da via derbast be. Yani bir roja ava roje 4-5 cara şurup mervnade ocak zarar digice guştika seviya. Ancak kezeba seviya. Yani merv muhakkak gereki doktor çavadı bece. Merv gerev sab şoğline. Gora kafe kone şoğline. Bila her timle doktor çedişin ve guhdar. Sebi av kasa gram be gerev be hakim doktor çavadı bece sab şoğline. Ve mamoste jisar Instagram'e pirseke dijmerahat. Dibece dema alerjiya min astime heye u bi taybeti jizvistane juduye kömüre ziyadettir dibe u ez rahat nabım. Gelo bejin tedaviye keve kesin heye Antune gotiye eslem ikra pirsiye. Kam bersi var bidin. İşte güzel birası duj xo zarar edide her duj xo zarar edide gereki ci ku du hebel urane sekne. Beli. Tabii maalesef sobeyan şoğlenin leheremi gelek caiş sobete bekarani. Naxoşi sara dibêjim derbasê cî xwe digişke yani mala xwe digişke. Derbasê qalifer malê qalifer ku imkan hebe. Ku imkan jî tin hebe yani maske bi şoğlin du hindreda. Yani bejin hayat du heri ne çevi ode. Ne çevi ode. Beli. Peki mamoste embejin bi taybeti pişti pandemiye aliyesinge ve nahoşine kuder ketine anha hena antünene pişti covid embejin. Pırkenkir. Yani ana virüsü covid'e heye. Ama kaydı pandemiye pır zedet ne ayrıca embejin virülans yani nahoşine pır gran çenake. Nahoştki pır gran derbas neke. Beli. Ama ana kavsa tişküsat nesingada. Hen kesan reci semptom kuyanakın mesela şobeji ne tenem ok bejin covid'e dve şobeji hen kesan ne bejin ya wala piçek laşemin teşeyle ne zede semptomi ve nişanladın gelo ev kesti beji çebin lora derdora xo belavdıkın derdora vanjena xoştike ve ihtimalle kavsa he antune dbe henki kem henki zede semptom dert kevin orte ebiyak jber immün sistem avan belki genç belli ser xobe ya ser piya derbaske ve kinki bir be yani naxoşin ki dine hebe ya immün sistem avi zayıf be kasbe jber ya gran derbaske je genetik şey dikeve nave ana de covid'e daji de aile ki da yek merif ki covid'e gran derbaskır ve aile tamamı gran derbaskır. Yani beni de genetik şey heye. Evji tesiri dediyem beje. Peki mamoste em ji bo temaşevane ji bo hey ji ve naxoşi hebin ji covid'e hebin bejin xo covid'e di tesir awi kem buli ve de me hertim med hemi ve şanada got maske mesafe paqji baldar bin gelo heji giringiya van hey yana helbet hele ez barim hinek kem bu yedina volatiyanda dina millet edilvan pir baldar naminun vekberi em jareke di bir bakın gelo. Ana herkes maske naşoğuna ama ez ava bejim yek kuna hoş be gerek maske bir şoğline. Cümle der doğru ku negarine. Gerek mervzan be yek nahoş meriv paç neke hamez neke insanı mehin ki hazdıkın hamezkin gere meriv ya neke yani. O mesafe xo mugote en hendik metreki meriv gerek per nezdane çe. O kuna hoş be gerek mahifza xo bike. Ya. Dedi baldar namine. Edineci gava ku fark kır öjüm hepsi xubke dur bisekine. Bele. Peki mektep ali kreşa pirzede de bir evne xoşi zarok cehev pedikevin tam ev rahat de disam dişinin mektebi jargediş havalar pedikevi levra heji immün sistema va ambejin behezne buye bila hej tevdirin çav vak mektep yani vak ve polis sınıfı hej tevdirin çav abi. Ciye karabalık gereki sık da bejin gelek hava darbe yani hava videgiş be bura pır kalabalık o girti ana virüse ki dertkeve dlope virüsü digara lihendir sık havalandırma tabi zifistan edi jamaj pır navek bejin jiber ziyadedir tabi
سبی مجبور جهودو تقفلین. بگی تأثیر کلیمای یال سر و نخوشی هی یعنی او کلیمات دی هوای جاره که دیدن کلیمات دیگری نه خو پاندمیه دا د نخوشخانه دا د دایره دنه دا پرانی کلیمای هاتن گرتنی کلیما دیگری نه çünkü هلد ده دیگری نه هلد ده دیگری نه کلیما بخو پاکجیاوی اگر دقت نکن کلیما بخو چی اگت که ام دبجن atipik enfeksiyon klima sebebe nedeni enfeksiyona lejyonella bakteriye dinehene yani klima aslında pır masumlu ne gerek merev dikkat ki mümkün mertebe klima ne şoğline yani. بله راستم. پکی وقتی مال دما کو انسان که نخوشت که وید دی نافجا دشی تبکنه که او میکروب بیوید بن وق هیچ جه پاراستنا جه رازانا و وق چارشف گوهراندنا چارشف و ام جارد جی سر توز آکارلاری جی آخوی بون دوی واری ده هیچ چه بن یعنی اری گوهرینا چارشفا تبی گرین گلی جغینی وید مال پاکجیه که چوا بلا هیچ یک مالی de نخوش بز ana پندی اره de من نخوش کردم مالی بلاو de بیجی بر tabii کسی دیجی هنه هجمار مالبات gereken hem evi merve bira istirahat be do odaki da mesela edine pırneçin uyuyordu de ser hoca da şu derbastı be yani o sapır zede namine em bejin ev mikrop ev em bejin bakteri dema mev der pakışkır xalastı be بله بله ام مسابجه هر داویم بس استراحت جو وکر انسان کی bu bir avay diçine kar diçine de bistane diçine der ve pazarı marketan istirahat de bir nokoşti de çıkası giringe istirahat perçeki tedaviye yani istirahat muhakkak şartı dseroş maleda istirahat daha rahat başladı be ku bu hale hara bu şogle le grandke بله از گریک سپاس که ماموسته گوتنه کوی داویه بیس کارم بگیرم شیرته که کون تماشاوانی ما بکن بلاهیجی چه بیم پاشم خاطر بخواست. آوا اری پاندمی قدیا هیچی هیاما پرزیدنه اما مبیا دیته کی کو مرف محیف ساخو که انفکسیون کم دبن. جبری مرف گریکی دقت که حیف ساخو که اکون انفکسیوناوی هبه ویا گریکی پر تماس انسانا نکه. اکوتنه بجی دیسا قاعده hijyeni destekli pırbüşon dikkat bakın mevya dite yani pandemide penci kemkir neha viral enfeksiyon yani de pandemide penci yani reje kapır zede ya باشه مامسته گلک سپاس مالا واج بابا ناگاهین هجا ایشالله تماشاوانه مجه سوده ور بگرین ام بجن دوچند دکتر سریا یلماز ای روزمره بحثان نخوشیه هم زوستانه هم ام بجن کوخکا کودر باسنا به او کسی کود بجن چما اجی خلاص نابم سدماوی مامسته اما بحث کرد دکتر اما هفته کدی به مجار جدا به میوان جدا دی سامل و دربن نخوا باش بنیرن هفته او خوش در باس به روزا او خوش ببینید